Allah Taala hana neupeugét ureuëng saban-saban. Nyo kan? Meunyoe tanyoe tukang peugét, 10 boh tapeugét, habéh modern. Ngon leumbot ka payah woe bak that lah. Ci kalon awak Afrika nyang kulét itam, na saban igoe. Bibi han saban, idong han saban, teutap han saban. Saboh ma, saboh yah, aneuk miet keumbeu, han saban keujadian. Itu namanya badi'. Penciptaan yang unik. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jadi, ata malam baroe, usahakan paksakan jiwa geutanyoe dengan selalu hadir dalam pergerakan geutanyoe, yang bahwa tiada sesuatu pun boleh berlaku dalam dunia ini kecuali itu semua sudah ada dalam keputusan Allah. Maka, untuk zahir perbuatan Allah dalam setiap hal yang tanyoe lakukan, maka biasakan diri geutanyoe untuk selalu menyebut kalimat Allah, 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 Allah. Jadi, dia meurati geutanyoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Paling kureueng di latih di pura. Allah, Allah, Allah. Ha, jadi dia sampai meudaleh-daleh po nyoe, meudaleh po jih, hana meudaleh-daleh. Hana yang terjadi dalam dunia nyoe mandum dalam kehendak Allah. Jadi bèk tapeusalah gob. Ha, meusti tanyoe teuh ureueng tajak, tanyoe ka tajak u dayah. Ha, nyang salah mak teuh, salah yah teuh. Salah ureueng nyoe, salah ureueng jih, keupeue na jok lôn u dayah. Keupeue pulan, keupeue pulen. Meunyoe teukeudi hana geuteukeudi lé Allah, maka itu tak akan terjadi. Maka kiban cara ngon roh takui nyan, maka perbanyakkan zikir Allah, Allah. Ha, tapi nyan bèk ilèe, bèk ilèe tajak kheun ata nyan. Ha, tameuratéb ilèe tanyoe dari la ilaha illallah idéh phon tamulai. Ka. Dan juga lé para gurèe-gurèe awai. Selalu saja geuarahkan para murid geuhnyan untuk mengenal segala asma-asma Allah. Artinya kiban Ar-Rahman, kiban Ar-Rahim. Jadi lé geutanyoe nyan bak sifeut Asmaul Husna nyan, bak nama-nama Allah, tolong pahami satu yang aman daripada semuanya. Ha, nyang toh nyang mangat takheun. Ha, nyang toh nyang bagah tamuphom lé geutanyoe. Hai phon ilèe tabaca-baca, beujeuet tahafai ata nyan. Karena sekalian sesuatu alam yang maujud ini, yaitu menzahirkan bagi segala nama-nama Allah. Mandum nyang na dalam donya nyoe, nyan hana lepas daripada sifat Allah. Maksud contoh, ha? Peue contoh? Badi'un. Luhul lahu badi'u jalla. Peue makna badi'? Pencipta yang unik. Artinya ciptaan Allah Taala tidak bisa ditiru oleh orang lain. Dah contoh, hai nyoe geutanyoe nyang lam donya nyoe, nyoe contoh syek. Allah Taala hana neupeugét ureueng saban-saban. Nyoe kan? Meunyoe tanyoe tukang peugét, 10 boh tapeugét, habéh modern. Ngon leumbot ka payah woe bak that lah. Ci kalon awak Afrika nyang kulét itam, na saban igoe. Bibi han saban, idong han saban, teutap han saban. Saboh ma, saboh yah, aneuk miet keumbeu, han saban keujadian. Itu namanya badi'. Penciptaan yang unik. Lagi latif. Peue makna latif? Hana jangkauan bagi ureueng lah. Ha, latif, yang halus. Peue halus? Allah Taala, 'oh watèe neuseumeugöt lé Allah, nyan peunoh deungon rahasi. Ha, hana soe nam phom. Maka daripada segala ata nyan itu, na terjadi pada kejadian-kejadian alam. Peue atra nyang taeu, maka zahirkan sifat Allah Taala pada ata nyan. Bèk tapeugah carông ureueng. Anta peugah kôb lagak ata nyan ipeugöt memang bèrèh meunyoe jih seumeugöt. Carông jih. Hi ju teuh jih peugöt. Kon. Hana idong jih. Tetapi yang menghadirkan dia itu bisa terpikirkan untuk berbuat demikian adalah geubri lé Allah. Maka lé geutanyoe bèk curiga teuh keu ureueng laén. Bèk curiga tanyoe kepada perkara-perkara yang lain daripada selain Lagée nyan keuh ka lheueh na dalam geunaréh Allah. Kenyataan baginya pada orang-orang yang dibukakan oleh Allah Taala akan mata hatinya dengan makrifah akan Dia, dan berkat membanyakkan akan zikir Allah, Allah. Dengan banyak menyebut Allah. Nyang ata nyan soe nyang ék jangkau, soe nyang ék tuoh, soe nyang ék muphom, nyang ék muphom keu ata nyang teungoh tapeugah nyoe adalah ureuëng nyang geutueng lé Allah. Nyang keu jeuet tameudoa, deh, keunan lagée doa bunoe. Allahumma ftah alaina futuhal arifin, wa nawwir qulubana binurika ya Allah, hatta ma'rifatika haqqa ma'rifatik. Hatta, Allahumma ftah alaina futuhal arifin, hatta ya'rifaka, hatta a'rifuka haqqa ma'rifatik. Ya Allah, neubuka pintoe até lôn ngat lôn turi Droeneuh, ngat lôn turi keuputosan Droeneuh. Maka jangan ada lé geutanyoe andai-andai. Ka lheueh goe tapeugah malam baroe. Tak usahlah banyak berandai-andai. Nak meuhana kujak u dayah, ka mangat kumeu'en gampông. Nak meuteukeudi hana kujak keunoe ka hana lagée nyoe ilôn. Nak meumeudeh ka hana meudeh ilôn. Lagée ureuëng teungoh geureuncana kan, nyan teungoh geuduek lampôh geutan. Nyoe droe ka tina lampôh kuteungoh, kupeugöt rumoh, ubinoe raya, meunoe kucét, meunoe jeuneula, dubnoe pintoe, dubnoe manyang. Óh lheueh nyan, ikeue rumoh kupeugöt kulam reunang, ilikot moh kupeugöt weue leumo. I sampéng rumoh kupeuduek weue manok. Péng meusiribée atan. Kok panyang ka geureuncana, nyan ngat putôh reuncana nyan na keunoe. Andai ku mati. Lheueh taandai lagée nyoe, taandai keudeh, ci andai sigoe. Andai ku mati. Teukeudi meunyoe maté lôn pakri, nyan ubena andai nyan abéh mandum. Bék ilée tapeugah ureuëng nyang teungoh beurandai-andai akan abéh andai gobnyan, cita-cita gobnyan, ureuëng nyang ka lheueh na dumpeue meunyoe maté juga tinggai inoe hidup. Bék salah-salah. Nyan meunyoe teukeudi tanyoe taneuk cok keusimpulan, hana kuabeuet lé, hana pulan, hana pulen, keunoe jak keunoe, keunoe jak keudeh, keunoe lheueh tapeugah. Meunyoe maté ku satreuh aku jak. Lam kubu lah. Ho taneuk jak teuma lah. Karena kematian itu boleh terjadi kapan saja dan bagi siapa saja, tanpa sebab pun bisa. Karena mati sebab berpisah daripada cita-cita. Ha, nyan bék salah-salah, bék lé salah-salah. Nyoe lôn kalon ka meuhi rab béreh awak kah. Hana lé teutahu-tahu lé, hana lé lagée manok sungkuem. Ha, hana lé lagée manok keunong daun. Ha, hana urusan nyan. Ha, ye ureuëng nyoe ramé-ramé jamé geujak keunoe dayah. Ka enggak saeu awak kah ka eu lôn. Awak kah tugaih ék beuet, lagée tapeugah malam baroe. Lagée bunoe beungoh nyan ék beuet, cot uroe ék beuet. Jangan bawakan dirimu dalam kesedihan. Meunyoe teukeudi teuh gadoh tapeugah lagée nyoe, tapeugah lagée jih. Ha, sayang teukeudi, sayang keu nyoe, sayang keu jih. Meunyoe sayang keu lôn, ka ék beuet. Sambông. Meunyoe awak kah sayang keu lôn, sayang keu bunda, sayang keu gurée, sayang keu mandum-mandum. Beuet. Bék gadoh. Meuulang lagée biasa. Meunyoe hana geuyue keureuja, bék jak lakée-lakée keureuja. Meunyoe biet hana beuet, duek ateueh balée baca seulaweuet. Nyang bék meuwét-wét hana galak lôn ilôn. Meunyoe awak kah sayang keu lôn, meudoa keu lôn. Meunyoe susah lôn, payah susah mandum-mandum. Sabab awak droe keu dalam tanggong jaweueb lôn. Meudoa keu bunda, meudoa keu mandum-mandum, meudoa keu gurée-gurée. Meudoa keupada siapa pun. Ha, nyan lé ureuëng jak saweue-saweue tanyoe lagée nyoe. Ha, nyan jamé kan jamé lôn pih, jamé adék Johora. Nyan ban rupa jih meunyoe meuninggai teuh göt. Ha? Meunyoe teuh meuninggai teuh tanyoe göt hana desya teuh kan, trok ureuëng dum. Hana meunéh-néh trok ureuëng meutaturi tan. Sit ingat keu geujak. Kenapa? Hai teuh adék Johora 2 thon umu meutrok tan. 2 thon kureueng 2 buleuen. Manusia tanpa dosa. Ha, bahkan di até lé meunyoe teukeudi meunyoe kuingat lôn sibrai ku. Man han teuingat, ingat. Ngat gadôh ingatan nyang jeuet keu meumasalah, nang ka jeuet bék ka peugét masalah lé awak kah. Ha, nyang meuteukeudi teugalai inoe teungoh lôn seumayang, idong jih inoe. Idong jih inoe seumayang inoe sampéng lôn, walaupun sujud sabé-sabé. Ha, meunurot droe jih. Isaleuem sa-sa rukuk droe. Sakét pikeran teukadang. Jangan Engkau terbawa dengan permainan itu, ketahuilah sesuatu itu telah ada dalam jangkauan Allah. Bèk meunan, bèk awak droe keuh bèk. Jadi, meunyo teungoh kujak lôn nyan, bèk kapeugah-peugah sapeue. Sayang keu dia biya, sayang pulan. Bèk kameusu-meusu nyan. Nyan sayang keu lôn, meudoa mantong. Sayang keu bunda, meudoa mantong. Sayang keu abang Muzani, meudoa mantong. Sayang keu gurèe-gurèe, meudoa. Ha. Nyoe lôn seumeubeuet nyoe na kadeungoe. Padahai jamé pat dum. Maka peue lôn seumeubeuet. Sira lôn peugah bak ureueng nyoe, ha, bak rekan-rekan, bak syedara-syedara tanyoe nyang hana trok geujak keunoe melalui streaming nyoe, lôn syedara meutuwah, alhamdulillah, muslimin dan muslimat, lôn sehat. Alhamdulillah sehat, lôn aman, neumeudoa keu lôn beutabah, neumeudoa keupada keuluwarga beutabah, neumeudoa keupada aneuk miet nyoe beubagaih jeuet, beubagaih meutuwah. Nyan sagai. Nyang laén daripada itu tak ada. Ha, oh, masalah lagèe nyoe, masalah meujih, bèk terganggu dah nyan. Ha, pakon bèk terganggu dengan masalah, karena nyan ka lheueh na dalam takdir Allah. Geutanyoe tugaih dalam donya nyoe peue? Meunyo salah, taubat. Meunyo gohlom siap, peubuet. Plueng daripada masalah, tak bisa. Apalagi lari daripada nyan leubeh-leubeh lom tidak perlu engkau impikan. Karena kematian adalah kepastian. Ata nyang pasti, katanya. Nah, kan? Dan memberi talqin mereka itu kepada murid mereka itu, ya, dengan nafsu mutmainnah. Watèe ureueng ka bisa gobnyan lagèe nyan. Contoh. Hai, ta contoh nyoe, contoh droe teuh. Ha? Ha, nyoe tajaweueb bak tasai mantong tamuphom bak saboh contoh. Contoh droe teuh nyang payah tamita jôh. Nyoe uroe nyoe contoh hidayah kiban keujadian. Nyoe lagèe tangieng lawét nyoe. Lam tiba-tiba, tanyoe tidak hana teujalok teuh. Ha, teungoh lalè-lalè teuh. Tiba-tiba ka meunoe keujadian, nyoe. Nyoe meunyoe teukeudi ngon cara manusia ék teuh. Han, tapi nyoe buet soe cit, buet Allah. Maka bagi Allah Taala tak ada masalah. Ha, nyan inan lé saboh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapapun kamu akan kembali kepada Allah. Meunyoe geutanyoe makhluk Allah, pasti akan tawoe bak Allah. Nyang bèk tapeugöt masalah. Sabab meunyoe tapeugöt masalah, titawoe nyoe masalah teuh. Ha, meunyoe gohlom taturi Allah Taala, bèk peugah nyoe, bèk peugah jih. Meunyoe tapeugah syok meunoe, syok meudeh, ma kudir yakun. Allah Taala ka lheueh neupeugah, nyang lôn program nyan nyang teujadi. Program gata, nyan payah lakèe idin lôn lé geupeugah lé Allah. Apapun yang kau rencanakan tidak akan pernah terjadi, tidak pernah jadi kenyataan kalau Allah tidak mentakdirkan kepada demikian. Maka usahakan lé geutanyoe bèk na masalah ka han jadeh. Han jadeh malem teuh, han jadeh meunoe, han jadeh meudeh. Dan awak droe keuh nyoe jeuet keu saksi uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kan, awak kah jeuet keu saksi nyoe hidayah nyoe. Saksi udép. Teungoh teuka meuninggai lôn ataupun tilông ka hana lé ataupun awak kah ka woe gampông, awak kah punya cerita sendiri. Nyoe teungoh kupeurunoe, teukeudi keujadian lagèe nyoe bak awak kah, lagèe keujadian bak lôn. Oh, lagèe keujadian lawét nyoe, keunoe weueh. Ha, weueh teuka. Tapi weueh ubé weueh. Beuet lagèe beuet, seumeubeuet lagèe seumeubeuet, seumayang lagèe seumayang. Peumeukleh-meukleh. Bèk sampai singoh, watèe ka hék kupeubeuet inoe, ka malem keuh, meuninggai ureueng sampai rumoh, awak kah pri beuet. Nyan meunyoe lôn ka meuninggai, cot uroe kupeugöt droe ku keu burông, kuteubiet, kuseutôt kah, kuceukak kah. Kon malam jeuet keu burông, uroe. Putra masalah, ureueng nyang ka meuninggai, cit ka meuninggai. Ureueng ka meuninggai sama dengan ka udép lom geuh nyan. Nyoe geutanyoe nyang manyét meujak-jak kiban cara tapeuudép droe teuh. Bil ilmi hayatul Islam. Carilah ilmu yang banyak supaya kita bisa menghidupkan udép geutanyoe meunyoe ék tapeuudép Islam. Anco geutanyoe meunyoe maté Islam. Ha, jadi malam nyoe tapadai oh noe.